Jaya pirita. Siri dhiti mati tejo jaya siddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmi taṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca hotu te. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa 32 mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhiyānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkha dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca hotu te. Siridhitimatitejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa 32 mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavaṇabhūmi-taṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca hotu te. Siridhiti matitejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa 32 mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhiyānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsa-pabbata-vana-bhūmi-taṭāka-gaṅgā-mahā-samudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena Sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca hotu te. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa 12 mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhiyānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmitaṭākagaṅgāmahāsamudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca hotu te. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa 32 mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhiyānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmi Taṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca hotu te. Siridhitimatitejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena irdhiyānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappo tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaggiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahā samudda ārakkhadevatā sadā tumhe anurakkhantu, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena, buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena, caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena, piṭakattayānubhāvena, jinasāvakānubhāvena, sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābho sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogavuddhi ca yasavā satavasso ca āyu ca jīvasiddhi ca.